Sostene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro programa Trae Noticia pa awe djaluna 21 di juni. Bon siman pa tur hende, tur kos bon, kòrda kuida salú, nos ta bayendo bon ku nos covid, kòrda kuid'é, kòrda kuida bo salú pa nos por tene pa e ekonomia aki por rekuperá, pa trabou por habri atrobe pa nos hendenan. I asina nos riba nos propio forsa por logra un dia bringa kontra di e pobresa ku ta asotá e isla aki pa mas ku trinta, kuarenta por siento di nos hendenan. E siman aki ta un siman nobo, awe nos ta invitado, mañana nos tin espasio habrí pa nos amigu Boy òf esun ku e ke manda, manera nos a palabrá e òf manera el a pidi. Dus mañana nos ta tene espasio espesialmente pa mi amigu Boy Winklaar òf esun ku el a bisa ku e ta manda hende. Bini den nos programa mañan. Djarason nos lo tin Hans Els pa asuntu di deporte. Djaweps nos ta bai fula nos amigu Clark Abraham ku nan bishita na Hulanda. Djabièrnè turno liber i otro siman djaluna nos lo habri ku señor Elvis Chinashu tambe di parti di MPB pa loke trata e bishita na Hulanda. I nos ta spera ku nos por haña djamars señora Esther Bernabela. di parti di UPB. Asina nos a programá p'e siman aki, p'e otro siman. De dan strek ku un vakansi nos ta abri. Awe nos invitado ta Julie Gil. E ta koordinadó di elekshon pa e elekshon di APFO, ku ta e bònt sindikato di trahadónan di empleado públiko, pero tambe di otro entidatnan manera e kompanianan di gobièrnu na kual òf fundashonnan tambe na kual APFO tin representashon di trahadó. Djaluna awo, sorry, djabièrnè awo lo tin elekshon tradishonal pa un direktiva nobo di APFO, hoofdbestuur, e direktiva prinsipal na Kòrsou, i tambe lo skohe na Boneiru Un sekretario di Boneiru, di Asuntunan di Boneiru, sekretario di Asuntunan di Sint Maarten, e dos persona ei lo forma parti outomátikamente di e direktiva mayó na Kòrsou i alabes nan lo ta presidente di e grupo di servisio aki na Boneiru respektivamente Sint Maarten. Juni, bon tardi, bon bini sekretario. Bon tardi Nochi, bon siman, un siman bendishoná pa bo radio skuchanan tambe. I danki pa e oportunidat den bo programa. Kon bai ku dia tata ayera, bon? Dia tata bai sublime. Si? Tremendo. Bo a wordo malkriá un poko? Bon, sigur ku si. Pa kolmo mi tin un team di veterano nobo, anto ayera nos a hasi un enkuentro familiar. Anto i Kua deporte? Futbol? Futbol, si. Anto di veterano, 35 plus. Mi ta coach so. Anto tambe nos a hasi un dia di tata, batisa uniform. Ah, un dia social. Si, un dia social y caminda tambe m'a trece un discurso dilanti, caminda m'a bisa tras di cada un bon tata tin un steun di hende muhe. Bo sa cu esey m'a tende ayer e programa ta bai riba dje, m'a tende cos na hopi ocasion pero nunca no ta papia dje hende muhe. Nan ta sigui papia dje homber so. Awor mi mester papia dikon? So tu dja sabra ku nos bai un bala, despues bo ta dal dos serbes, pe hende muhe no rabia, anto m'a saka mi kachi fen mais anto m'a mustra nan ku duna nos kume neo me fen mais un rato despues wega. Ta bon. Bon, elekshon di APFO. Afo den basta aña. Correctamente. Como sindicato den Antillas, awor no tra di Aruba bai, el a keda mas tanto di Antillas y sinku, y awor ke ta representa na Kòrsou, Boneiru y Sint Maarten. Correcto. E dos islanan Saba ku Statia no. Loke ku ta pasa ta tin si miembro na Saba ku Statia. Pero nan no tin un organisashon. Correctamente no. Ok. Bon, e elekshon aki ta bai ta pa? Bon, e elekshon aki ta bai ta pa eigenlijk pa tin un kandidatura di presidente i tambe un presidente nobo, so esun aktual di ATFO e no ta postulá su mes i tambe pa e miembronan otro pa sigui karga huntu ku e presidente. Esei ta bon. Ke men ABVO tin, esaki ta un, laat ons bisa, un prescripcion di statutonan. Correctamente. E tin ku biba su statutonan kada, kada aña ta òf ta kada dos aña? Kada tres aña. Kada tres. Ke men awor ki ya Adri tin tres aña? Correctamente. E, e, tempu ta pasa. Tempu ta pasa. Anto, e un presidente asina, kuantu bia mas e por wòrdu reelegí? Bon, hopi bia yega e resultá ku el a wòrdu reelegí kuantu bia ku e ke. Ah, tin un tin un término, No, bisa dos bia òf no. tres bia so. Anto esaki eigenlijk pa promé bia mi ta mira ku E no a bai un e no a reelekshon. bai, juisto. Si Wendy promé kuné, Korekto, Nacho, Nacho, si si, tur así, ok. korekto. Bon, nan ta bai skohe, e ora e ta nifiká ku un sierto temporada promé ku e Elekshon tin un sa kongreso of Kongreso, inskripshon. si. Aprel ocho i nuebe di aprel ta tin un kongreso. Anto sali for di e kongreso ei, nan ta trese nan parti, bo ta trese bo parti di miembronan, bo ta trese Bo parti relatonan. relatonan, bo ta trese relato presupuesto, statuarionan ku ta wòrdu pa dor di miembronan ku e ta oké. Tambe nan ta bini e parti hori ku elekshon ta bini, anto hori for di si ta saka un komishon. Anto e nan via di zoom meeting aki, bo mester sa motibu di covid, via di zoom meeting mi a partisipá, anto e nan mi a hisa mi man ku mi ke ta den e komishon. Korekto. Komishon di elekshon. Elekshon. Dikon tambe mi a hasi ele pasobra ta tin un temporada ora mi ta biba Kòrsou, aki mi tin diestres aña na Boneiru. Mi tabata hopi involukrá ku sindikato, vooral Hopi aktivo. ATVO. Sí, hopi aktivo. Anto mi ta kòrda mi a yega hasta na cao pa ADC, na lab kaminda mi ta traha. Anto kaminda mi tin hopi kontakto ku miembronan di Boneiru. Awe tal komo awe mi ta tende nan no ta miembro mas. Di bo lab, sí. Sí, pasobra nan no ta ta haña E atenshon. e atenshon, nan no ta haña e parti pa sa ki ta sosodé. Anto ora mi ta na lape ami si ta comunica cada be ami of e presidente so mi ta Ok. vice presidente anto mi colega ta presidente di dienstgroep. E motibu vooral cu mi a hisa mi man pa mi ta den comision mi kier a toch hala algo stret anto di parti di Boneiru pa tin un cursoleño Den dje pasá ku dado momento kosnan tin ku para, kosnan tin ku stòp. Anto kiko mi ke men ke esei ta? Ku e elekshon a bai dos tres bia ku asuntu di computer. Awor si ta si bo tin un problema E promé kos ta bo tin ku kuminsá na kenel punt di e problema. Anto bo no nos no por sigui papia di e problema sin solushoná e problema. Anto Juni Gil ta un hende ku no ta gusta problema. Mi ta gusta solushoná e problema. Anto mi a bisa e solushon ta ku nos tin ku bai bek pen ku papel. Ok, potlood ku papel, si. Juist, ban potlood ku papel, si, manera mi sa, si. Anto ora esei tabata mi promé reunion ku mi ta tin Zoom ku e komishon, anto nan tambe tur ta di akuerdo. Na Kòrsou tambe ta trese problema, no? Si. Tin a bai kaso den korte. Korektamente. Mi acorda, si, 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 Sí. si, ora Huasca. Huasca, Sí, sí. correctamente. Anto, a mi tabata activo, pero ora awor ki den congreso, mi a tende tanto bai bin, bai bin, mi di no. Mi tin cu drenta net e pida aki, esaki. Anto e persona otro den comision, nan tambe di, Gil, nos tambe ta di acuerdo e pen ku potlood. Juist Mi Kòrsou tambe lo vote Sí, sí, korekto. Anto mi di nan, sí, no worry. Problem. Anto mi di mi di ku nan asina ke ora nos riba mesun liña. Paso mi tabata asina aki, si mi so di Boneiru ta pará anto kontra di Sint Maarten ku Kòrsou, Anto un ke da mi nada otro ta di hala atras, anto laga nan sigui. Ya, m'a comprende. Bo ne? Danki. Anto ora tur hende a bai di akuerdo, anto nos ta sigui riba e kaminda. Pero meimei ku nos tabata bezig ta bai, dos miembro di bestuur a bini den un reunion, anto di mes Zoom meeting mi sinta na mi laptop ta wak, mi ta mira dos miembro ta drenta, anto nan ta bisa nan bonochi despensa, bosnan ta bezig ta bai ku potlood ku papel, pero ken a bisa bosnan? Anto mi ta tene nan den background a discusion, mi di wanta un rato, hallo, punto di ordu, hallo, hallo, Boneiru ta aki, hallo, come in. Mi di nan scucha un rato. Mi tempo ta pa e reunion cu nos tin pa atende cierto cu nan. Ta bini otro hende ta bini den reunion pa atende e cosnan cu awor ki no ta riba nos agenda, anto nos a caba di vota. Goedkeurd pa nos agenda ku nos ta tin ku kaba. So hopi bia Nacho nochi nos tin algu ta. Agenda punten, pero nos ta desvia rato riba kon nan bai di No. No, pasobra e e e tras di e e Zoom meeting ei no, bo e ta inkomodo. Sí, pa kuminsá. Sí, pasobra bo tin ku dan yo miti un speaker ku mixer na kas, dus pa mi hisa tene volum, anto e e e ta vervelu, e ta iritant. Ja. Anto den rato di ku mi tin un reunion di por ta un ora mi por wanta iritante ei. Mi por wanta e hopi. Ja. Anto e ora a bini e diskushon, anto e ora nan ultimo ta oké, nos ta bai nos notaris. Anto ora ami a bisa nan bai unda ku bosan ke for di ora organisá un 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 komishon, laga e komishon hasi su trabou, lag'é hasi su trabou. Anto laga nos hasi trabou, despues mi a komand'é siman pasá atrobe nos a tin un reunion zoom meeting, so mi ta na Kòrsou, mi a enfrentá nan kara a kara, despues mi a bin Boneiru ta tin un zoom meeting. Nan a bin bek bin bisa den e reunion bek ku nos ta hala atras. Nan mester hala atras pasobra nos ta traha ku loke ku ta buta den statuto. Anto e ta buta den statuto anto nan den ta bai notaris. Mi ta kere notaris lo a mira mes kaminda te hasta mi a bisa nan ku por ta yuda, ke mi a bisa e komishon tambe, yuda. Laga e notaris tambe wak e parti kaminda nos ta wak i notaris no wak parti kaminda nan ke pa wak korektamente. Ora pa nos riba medio liña. Pero despues nan a bin bek, nan a bin bisa e elekshon ta sigui ku ta Ku potlood ku pen. Potlood ku papel, si. I ta djabièrnè awor dia 25 E ta tuma lugar. E elekshon ta tuma lugar. For di meinta te atardi. Te atardi, korektamente. Ja. Pen ku pot, sorry, potlood ku papel, aki na Boneiru ta kuminsá meinta. Bo, ban kuminsá na e kongreso, hende mester a pone nan mes disponibel. Ta tin fecha pa Sí. ultimatum? For di dia ocho ku nuebe di aprel, despues djei tabata tin pa postulá. Mi a bai radio emisora, mi a bai medianan, si. Mi a pidi e miembronan pa postulá nan mes, mi a yama nan pa postulá nan mes i mi ta bisa e parti aki awe trobe. Si bo ke kambio, Si bo ta rabiá ku un organisashon ku no ta bon manera abo ta deseá òf loke bo ke mir'é, anto bo tin ku postulá bo mes pa trese kambio. Anto esei niun hende no hasi. Bo para na banda di vèlt. Korektamente, Grita. So e mion ku ta bala tin su nan pará na banda. Bo ta riba e vèlt pa bo ke. Korektamente. Bo wak? Danki Dios mi ta coach ku mi por papia riba e tereno ei tambe. Anto, yu hende no hasi el e? Bo E ocho por. di april tabata e closing date? No, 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 no. Esei tabata parti congreso, pero fe nana m'a cuminsa Anto te ki dia pa ta co- e, e, e fecha? Kuater di juni. Juni, ok. Kuater di juni tabata e ultimo, tres or dja tardi, tabata e ultimo ku por a, bo por a postula bo mes. Yuda mi dan e ora specificamente pa secretario. Sí, pa No secretario. pa miembro directiva. No, Ok, no. Esei ta Pasobra- Kòrsou so? Sí, Kòrsou so. Ok. Kòrsou so. Esei tambe ta algo ku mester, korekto, esei tambe ta algo ku mester tin kambio den dje den statuto, te hasta mi komprende ku años Boneiru kier a bai riba su mes, pero ya, te ainda tin un wantamentu einan, pero mi ta kere. bai ni komo sekretario, Korektamente, pero mi ta kere nochi ta bo organisashon i e agresividat di miembronan, inkluí miembronan aden Pa lanta e smak, pa lanta bisa nos organisashon na Boneiru, nos tin mester di dje di nos e ta tambe. Anto heur bo ta haña hende pasobra tur hende para na banda papia. Pero pa piña den, pa tuma responsabilidat no hende ke tum'é. Awor si tin un persona ku e si a postulá su mes, e si dado momento a bai, Anto nos tin ku Apoy'é. apoy'é. No komprendé, sí. Nos tin apoy'é. Ok, ta I- bon si pa splika, e direct, e APFO na Kòrsou ta un entidat pará riba su mes, Su mes. ku su elekshon. Korekto. APFO Boneiru ta un entidat riba su mes ku tambe tin su propio elekshon pa Boneiru. Ku pa Boneiru, sí. Úniko diferensia tin ku e dagelijks bestuur di Kòrsou ta outomátik dagelijks bestuur djaki. Di Boneiru, Di Boneiru, korekto, sobra. sí. Anto e sekretario sí ta solamente na Boneiru bo ta skohé pa Boneiru, P'e tuma asiento den hoofdbestuur na Kòrsou. Na Kòrsou, korekto. P'e nan komprendé bon. Korekto. Anto, despues ora tin un dienstgroep. Ke mete un elekshon di dienstgroep, anto e rei miembronan ku ta den e instansianan, juisto, ta hasi un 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 dia di di un elekshon di dienstgroep, anto e rei bo postulá bo mes den esei huntu ku e sekretario kaba ku te nan, Ku ta bira ku presidente. ta bira presidente di dienstgroep. Ok, Korektamente, zuiver, zuiver. korektamente. Ok, ke men e momento aki e postulashon pa Boneiru ta solamente sekretario. Sí, sekretario. Na Kòrsou si ta henter e bestuur. Korektamente. Ok, Korektamente. Bon. Kon kon e pinta kon e situashon ta na Kòrsou? Kòrsou si tin interes? Kòrsou e interes di algun miembro nobo m'a mira den kongreso m'a mira nan ku hopi speed nan ta bin dilanti papia nan ke mira kambio Anto pa sorpresa ku ora mi bai Kòrsou mi a mira, mi a pidi pa mi por haña riba un avir e e nan ku partisipá, e e miembronan ku a partisipá. Mi a mira ta hendenan ku ègt a papia, hendenan ku papia pero no papia so pero papia riba papel ke mi a gusta tutu e eseinan. Anto mi a bisa wou, ta bai tin un elekshon basta kayente. Ok. Si. Anto esei ta riba e nivel tambe di presidensia? Di presidensia, mi a mira dos. Huntu ku un miembro di bestuur kaba ku te. Existente, si. Existente, ku tin mil aña kaba. Anto m'a mira den miembronan direktiva tambe, m'a mira tin manera un Ignesia bole bin bek, Edson Ignesia. Ah, si, Edson, si. Si, si, tambe bini. Agresivo sindikalmente. Si, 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 korekto. Hendenan ku kla pa sali i, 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 i por a mira tambe kuantu Medida ku gobièrnu tuma na Kòrsou ku e sindikato tabata hopi morto. E presidensia tabata su maneho tabata semper dialogá. P'esei ami momento ku mi a mira señor Ady Willem semper ora presidente ami a mira semper Ady komo miembro ku mas lèsek e dje ku semper ban dialogá na mesa. No tur hende di bochincha. Ke men di awor mi ta bisa trobe, tur hende por grita, tur hende por baila, tur hende por gosa, pero ta tur hende vota p'e. Sí. Ku awe ta presidente. Sigur, sigur. Ya, ke men di i ami tin hopi aña den sindikato komo miembro, mi konosé Ady semper tur hende di dialogá. No hasi bochincha. Den di akshon. No den akshon, Subi kaya, sí, korektamente. Òf mester ta último remedio. Korektamente. Ya. Ke men di Anto, ki bo ta sinti ku e E liña nobo den e e bestuur ke mas akshon? Of e bestuur of e miembresia? Vooral awor aki Ku e medidanan. ku e medidanan ku ku esei ta bisa no, Boneiru, skucha bon ke Junigel ta bisa, nos hopi bia ta grita no, pero laga nos ta sinsero i laga nos ta hopi serio. Kòrsou tin doló. Nos ta bon akinanan. Gradisí loke ku nos tin. So ni vakansi geld e ambtenaarnan no haña. Na Kòrsou. Na Kòrsou. Sí. Nan a kita djes 2% i mei fo'i nan. Ja. Anto ta p'esei e miembronan ta hopi rabiá. Ta p'esei nan ke kambio. Como i nan a sinti ku nan interes. Korektamente. Anto semper e sindikato ku tabata pará pa sali no a sali. Como de esei ta nan bo bo bisa ku ta e kurso ku ta Korektamente. Sí. Ja. Anto te nan tambe tin miembro ku a sinti ku nan mes tin ku bai den e direktiva pasobra ami mirando den e kongreso kon hende ke a papia mi ta bisa ey nan ke un kambio. Nan ke un kambio. Ja, ok, te asina te dinamismo den sindikalismo. Aki nan awor ki mi ta papia di Boneiru ta nos direktiva Di advokinan tin ku bira un tiki mas agresivo na komunikashon. Hasi programanan sindikal. Laga miembronan sa ku tin advo ta eksistí na Boneiru. Paso awor aki mi ta hasi un yamada pa bai vota. Mi hasi un yamada pa miembronan por postulá nan mes. Yu hende no tin interes. Pero a lo menos tin interes pa bai vota. Paso si no tin interes e ta nifica nos tin cu bai haci loke cu ta yama un encuesta. Ki ta bo dolor? Ki bo ke mira? Si, den bo cara m'a mir'é. Si, pasobra si si bo bo tin un hende so a bolbe bibiao sa ta tin dos segun mi. Corecto. Ta nifiká ku tin un kos ku no ta bon. Ja. Anto p'esei mi a bisa. Anto papiando di un sindikato tin kuatershen sinkushen miembro? Kuatershen sinkushen, kuater mil sinkushen. No, no, miembro di Boneiru. No, miembro, si, miembro, si. Kuatershen piko. Kuatershen piko. Total ta sinkushen. Si, korekto, korekto. Dus ku, anto, na mi poner tambe ku tin nivel pa karga un responsabilidat di di un bestuur. Korekto. Mi ambtenaar ta studia, bo den finansias, etcetera. Si, paso si mi mira. Miembronan ku a postulá nan mes, anto ku awe nan no ta e mes mas ku nan a bai otro un un sindikato, ta nifiká tin Algu. algu, anto e ta atenshon te na ora bo bai mes. Dikon no ta yama puntra kiko a pasa, kon nos por hasié mihó? Pero atrobe miembro ta lanta su organisashon for di soño. Miembro ta esun ku tin ku trèk aan de bèl. Sigur, sigur. Pero si miembro ta na soño, direktiva na soño, E sindikato na soño, anto nos tur ta bai bira dòni. Anto te esei awor aki, esaki ta mi ke trese hopi hende ta bisa mi Juni Gil no sei vota pa bo, pero no ta Juni Gil a postula su mes. Juni Gil ta den e komishon ku ta organisá pa yuda organisá. Pasobra nan ta bisa e agresividat ku mi tin ta bon pa ami bai no, no. Mi ke pa nan mes Tuma rienda di bo ta pagando tur luna, anto bo mes tuma rienda di bo organisashon. Lant'é fo'i soño. Ke men, en prinsipio loke bo ta bisando mi awor aki, ba sinti kaba e falta di interes pa sekretario, ok, si e ta establesé, ta un hende ta bai, e lo sali. By the way, the way, mester vota tòg p'e? Mester vota tòg p'e. Mester vota tòg be. Anto e mester haña sierto kantidat di voto? E mester haña sierto kantidat di voto tambe. Awor, awor ta dikon? Awor, awor, juist, paso awor ta dikon? Paso si mi sa meskos ku Eligio Melfor su su nieto a puntr'ele, pero papai, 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 papai ku ken a kore? Papai di ami ke ganadó. Si. Awor, awor aki E sekretario ta bai su so. Sí. Anto dado momento e tin ku kore su kampaña tambe pa bisa ku, hey, mi ta akinan pero a base di miembro vota pa mi. Sí, te esei mi ke men. Pero pero e statuto ta preskribí si tin kuater shen miembro, duna un ehèmpel. Korekto. Da un ehèmpel ta duna. Si si ta preskribí kuantu hende mester bai vota pa e elekshon i ta bálido den statuut? Bo sa fe bo kabes. Mi sa fe mi kabes ora aki. Ok, si si esei ta un kos lo bo sa. Esnan ku bai vota ta tambe ta preskribí kuantu hende e kandidato mester hay. Ba ba pone un kos ridíkulo. Dis ridíkulo. Sí. Dies hende bai vota. Juist. Juist. Ke ta pasa? E te ke tu bai nan. Ku su sinku Ku voto. su sinku voto. E hende vota p'e si. Sí, sí. No, bo komprendé. Sí, hende, hende, hende vota p'e si. Ta p'esei mes e ta bon pa tòg pa kuminsá kore kampaña Pa bo keda ku e agresividat ei. Sí. Pasobra si bo no keda ku e e agresividat ei, bo ta laga tur kos bai muri. Pasobra wak, tur hende ta papia di e meneer ta hasi nada, e meneer bo ta yam'é bo no ta yam'é, bo ta, pasobra tur e kos ei ta bin serka mi. Sí. Awor, e mes tin ku demostrá. Komo presidente di Boneiru ku mi tin ku keda lantá, mi tin ku ta agresivo, mi tin ku laga miembronan vota pa mi. So ta mi ta atendé kosnan tòg kon ku bai bin pa Boneiru. Korekto, si. Ta si tin otro. Un tin otro. So tin te, si. Pero no sinta ketu anto pensando ku tòg ta mi ta ei, ta mi so ku mi so. Of mi bisa abo. Juist. Ta yuda mi. Juist. Si. Komo ne? Ta yuda organisashon. Juist. M'a komprendé. Ok, ke men nan tambe tin un punto ku di atenshon. Basá riba e falta di interes ku mester un hende mester bai buska sa ta ki ta pasando. Korektamente. Ta dikon hendenan ta Juist. no ta aktivo, nan ta paga nan nan kontribushon. Paso tin algu tin ku atendé nan. Paso por ehèmpel ami a puntra un presidente di di bieu anteriormente ku ta Charlie Anthony ke esaki a laki sosodé di ku mi nunka. E di ku mi nunka. Pero mi tin bes mi huiswerk den e parti ei, bèrdat si. Wanneer mi kaba kinan mi tin un afsprak ku Charlie mes, pasobra mi tin bai puntra e parti ei. Sí. Ku dado momento si Si un un hende hende no no bia vota. Charlie a kore kon a kore kamp a kore kon di tres òf ta kuater kuater hende ku a postulá su mes. Korekto. Si mi ta si mi ta ekiboká. So esaki ta promé bia esaki ta sosodé mi a komprendé. Sí, sí. Ku ami tambe mi konosementu di Korekto. si. Bon, ok, e ta e ta loke ta, bo no por hasi otro tampoko. No, Sí. no. Ok, djabièrnè awor nos ta ban nos ta ban vota. Unda ta vota? Ken tin ku por vota? Kon bo kon bo tin ku identifiká bo pa bo vota? Tin mobil trobe, e kos ei, e Sí. stembus mobil, etcetera, etcetera. Kon e Ok. dia ta bai? E ta asina ta ku Dos siman pasá ku mi ta na Kòrsou, nos a bai pa nos a traha riba e oproepkaartnan. Kaminda nos a sinta plak nòmbernan, e instanshanan, anto nos a buta tur instansha huntu. Anto e rei ta tin muchu e Joenny Trinidad tambe, ku por sierto awe hasi ai, mi ke manda un pabien p'e. E ta den e parti direktiva di Advo Boneiru. Anto kaminda ku Joenny Mi a lag'é bin Boneiru ku nan pasobra dor ku e ta dor di parti bestuur e ta haña manera gène ke eseinan dus e sa kon pa di di distribuí nan kaba. Anto e Joanny a hasi esei huntu ku e presidente ku ta Robert. Anto um, de forma ei bo ta bin vota, anto kaminda ku bo tin ku bin ku bo ID. E ta meskos ku elekshon normal ku siti ku ku sa tin normal, bo ta bin vota ku bo ID. Um, na e parti mobil mi tin tres persona ku ta traha riba e parti mo mobil, anto mi tin Prome tambe. bai riba di eh, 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 ama yega. Sí. Como bo sa wi ta miembro? Bo tin ku bini ku bo ID, anto bo ta bini ku e karchi. E Karchi, oproep op, kaart, ah, sí. e oproepkaart bo manda Sí, pa mi ta, sí. ta enserá ku Korekto, bo a rekonosé mi komo miembro. Korektamente. Ok. Pasobra dor ku nan no traha karnet, dor ku um, a surgi e asuntu di covid kesina, nan no traha karnet. Ok. Pero si bo tin bo karnet bieu tambe, Tambe bo usa. eh, pero e oproepkaart ta un di nan sigur pa bo bini kuné, Mm, komo pa bo bin vota kuné. Ok. Anto a base di e oproepkaart ei bo ta bini bo ta vota, anto eri nos tin e parti mobilnan ku ta pasa, anto nos tin tambe na sede di ATFO, Na Yatobako. Na Yatobako. No tin skol? No tin skol, no. Djabièrnè no tin skol, Sí, ke ta bashí. Ta bashí, sí. Ese ta esun e lugar fiho? Sí, e lugar fiho. Ok. Anto e mobil ta kore tur kaminda? Tur kaminda. Anto mi tin e rutanan ku e ta kore. E ta kuminsá entre ocho or pa mitar di nuebe na Telbo, na Vergaderzaal. Sí. Entre binti pa nuebe pa dies pa pa bintisinku pa dies Belastingdienst. Um, na centrumgebied. Sí. Anto 20 pa 10, pa 10 or, jeugdzorg en gezinvoogdij. Anto e lugar tras di... Sí, um, tras di um, Banco, kue, sí, oh, Banco Maduro sí, sí. y tras de... Banco Maduro, sí, ok, bisa. Anto kue e, e, um, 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 supermercado. Ja. Juist. Ja, ok. Um, bo tin eigenlijk 10 pa 10, 10 pa 6 dies. Um, nos ta den Bon Lab, pero door ku no tin un miembro mas di Bon Lab, anto ere nos no, No ta nos bai ta Bon bula, Lab. no, nos ta bula Bon Lab ere. Anto ere e horario nos ta hasiendo na ZVK. Ku ta Ok. dies pasá di dies anto ku 25 pa diesun nos ta bai ZVK. Anto ere nos ta kue 20 pa diesun. Um, pa dies pasá di diesun, nos ta ku e Directie Samenlevingszorg. Anto e rei 12 or pa 25 pa uno, nos tin pausa. Anto despues nos ta sigui ora atrobe cuarto pa uno pa cuarto pa dos, Selibon, meeting room. Anto despues dos or pa 20 pa tres, um, nos tin binnenruimte na Ja. Bia. Na Bia, oké. Na Bia. Anto dies pa um, tres, pa cuarto pasai tres, nos tin um, directie um, Kaya Corona na handhaving ei. Aha, toezicht en Handhaving, handhaving. toezicht en handhaving. Nos tin na e vergaderruimte. Anto rei 20 pasá di tres pa cuarto pa cuater nos tin directie um, ruimte en ontwikkeling Amsterdam. Kaya Amsterdam. Ma sinti falta, mi sa ku bo tin den FKPD, bo sa den miembro si era. Um, Sa no, ta bai FKPD? no, no. Nan ta bai vota fi, nan nan ta nan ta E riba nan ti kaminda basta di- miembro sí, pero na, so nan ta riba kaminda di Riba kaminda, Tobacco sí, nan, correcto. nan ta bai vota nan. correcto. Anto ma sinti, bo no menciona, ora bo bai samenleven en zorg ei, e ta disponibel tambe pa e otro man di kaya ei, como menciona ei, burgerlijke Di, di stand. burgerlijke, sí, correcto, correcto. Anto e riba, anto e dienstnan ku ta serka e nana, Nan nan ta por bai, ok. sí, correcto. Ok, ke bai si, bai si, mas, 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 Sí. mas sinti. No, e ta bon bon, e ta E bon. FKPD mi sinti su nomber kai, bai si. Anto, um, loke ku ta pasa ta, nochi, di mes na sede, Aha. tur miembro ku por bai vota na sede tambe, bai hasi uso di bo voto. Ora un pregunta riba esei, nan ta haña tempu liber di nan trabou? Um, Of esei ta regla Esei ofisial? no ta regla ofisial, pero um, mi tin ku check esei bek, mi tin ku check esei bek. Entonces mi tabata ke ta ku um, e persona ku mi pidi ku Yuda bo, yuda mi, pa e tata ei, pero ya, el a el a yega un kompromiso ku e ta tin ku bai Mi ta promé. komprende, si. Anto ora ei Entonces esei ta pero interesante mi por tambe. feedback si, So, si ku e- nan ta haña dos un Paso ora ora ku e trabou te ki ora e e sede ta keda abrí? Si tabata te interesante. seis or. Anto trabou ta kaba? Trabou ta kaba sinku or. Un ora nan tin. Un ora, si. Un poko pertá. Korektamente. Pa tur hende basha bai. Plus bo ta bai buska yu ku tur Si, si, esei nan. si. Ok, ta bon pa interesá pa wak ku si tin espasio pa nan bai. Korektamente. Bon, en todo kaso seis ora ta sera. Si. E ora e konteo ta tuma Konteo lugar tuma aki. lugar aki nan, Kòrsou, Sint Maarten, konteo tuma lugar, anto despues pa saka. Ken ta den e komishon di konteo? Abo natural ta loke. Ami, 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 anto un meneer ku ta bin for di Kòrsou, Kòrsou, korekto. Bosan dos? Nos dos, si. Oké, bosan dos ta. Nos dos ta ei pa opservá ku tur eseinan. Ja, oké. Ke men e e parti di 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 den dia ta reglá di tal forma tantu fiho na Yatobako, na kaminda e sede ta, Korekto. plus e mobilnan ku bo a kabe duna. E e rooster ku bo a kabe lesa ei, e ta riba pamflet, e ta bai na dienstennan? Esaki ta un di aña pasá ku mi aña. Anto e persona ku ta yuda mi den e komishon, ke men ku mi a traha un komishon chikitu kina mes, e lo bai butele ku komunikado ku ku servisionan tambe. Si, si, pasobra bisa aki e ta pèrdè. Korektamente. E mester ta skibi un kaminda pa bo pa bo hañ'é. Awe el a kuminsá riba esei pa mi tambe. Oké. Ta bon pa bis'é ora i na Boneiru ta ken t'e kandidato. So esei nos no bis'é, nos bisa no un bini, pero ken t'e kandidato si. Esei nos a wòrdu pa último. Ah, lo wòrdu pa último, oké. Ta interesante pa bis'é esunnan di Kòrsou? Si, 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 lo lo ta hopi bon, lo ta hopi bon pasobra komo bo por vota pa nan tambe. Ah, si? Si, si. Ah, bo ta Si, akinan, si, si, akinan, si, akinan bo por vota pa nan tambe. Pero nan si por vota pa esun djaki? Juist. Juist. Ese ta trece informacion. Correcto. Ke me, ora mi digo aña dos stem biljet en dit aña. Un pa vota pa su secretario aki of e ta riba un? No, sigur mi ta riba uno. Ah, ok. Sigur mi ta bai ta un, mesco cu eleccion normal. Un, un stem biljet. Juist, anto bo ta haña cu tur e personanan aki cu nan portret. Pero, pero ami cu ta biba na Boneiru. Mi tin problema mi vota pa mi sun Jack. Sí. Kon mi tin ku vota pa e otro nan? Bo por Di vota vota separá pa sí, bo por president? vota, sí, bo por vota pa president i bo por vota pa Kuantu bia? Um, bo por vota segun mi. Bo tin stem um, bia segun kasual? No, no, no. Mi no hay, nos no hay esei ainda. Si bo logra, si bo ke trese djabièrnè, no djabièrnè ta lat. Djabièrnè, sí. Bo trese djawe. Eigenlijk djar son e mucha homber ta bin. Djar son e mucha homber ta bin ku nan. Ma como digo? Anto ri mi tambe por tira bista. Sí, ta con e ta bai. Con e ta bai, correcto, correcto. Si mi por logra. Mi ta imagina mi cu riba e lista di Corsou tin mas hende cu tin funcion. Correcto. Ke mi pa presidente ta un hende por di cu vota. Sí, wa, presidente ta uno. Uno por di cu vota riba dje. Cu ta tres hende. Cu ta un por di cu vota. Juisto. Awor, ayaba tin ocho candidato cu tin cu bai den bestuur. Correcto. Pero bo tin. Bo tin Cuanto hende? awor aki, awor aki tres, Siete, cuatro, dies. siete, dies. Dies, diesun. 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 Si mi fe diesun ahí bo tin cu marca ocho. Ocho. Ese mi ke men, si. Correcto. Bo marca ocho pa vota. Ke men di. Anto Sint Maarten tambe? Suppose. Sint Maarten no. Sint Maarten tambe mesun cos. Pero Sint Maarten, Sint Maarten vota pa Sint Maarten. Si. Sint Nos Maarten no vota pa Sint Maarten. Nos no vota pa Sint Maarten. No. Ok, nos ta vota pa nos secretario. Correcto. Presidente di Corsou. Ami hoofdbestuur. Hoofdbestuur. I e ocho miembronan. Juist. Juist, oké. Correcto. Ke men di loke ku ta pasa ta, ku awor ke mi ta bai menshoná nòmber. Sí, pa presidensia ku a ta bai. Korekto, e promé presidensia ku ta bai ta un jefrou Ginessa Martina Hato. Unda e ta traha? E ta traha na S na SVB, SVB. SVB, sí. Anto e bo tin George Hernandez. George, sí, sí, ta konosí. Tesorero aktual. Tesorero, sí. Anto bo tin Albert Martin, Martina, ku ta traha na prizon. Prizon, ok. Sí. Se di tres kandidatonan pa presidente. Presidencia, korekto. Anto kan kandidatura, miembronan di direktiva eri bo tin un jefrou pa promé bia jefrou a ke mak mei ku e kongreso i promé bia jefrou a ke hisa buta tambe pa Ku ta buta bai. su mes komo si. Sí. Si, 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 si. E yama Yanira Anita. Anto despues bo tin Bremer, Kenneth Bremer. Konosí tambe. Konosí tambe. Oude garde. Si, bo tin Melitza Daal. Anto bo tin Edson Ignesia. Tambe bin bek. Si. Anto bo tin Marilyn Lawrence ku ta den direktiva kaba. Aktual, si. Bo tin Malon Manuela tambe ku den direktiva kaba. Si. Bo tin Raymond Margarita ku ta duana a yega di postulá su mes kaba ya pa direktiva. Ok. Anto despues bo tin Shudeska Martina e ta traha riba ambulans. Anto bo tin Alfred Suarez ku ta polis Sí. ku tambe tabata den direktiva kaba Ok. di tres aña pasai. Anto bo tin Angelo Valentijn ku ta polis. Anto bo tin Gregory Wilson ku ta traha na prizòn ku ta den E direktiva. ta aktual, sí. Gregory Wilson ta aktual. Anto pa Boneiru nos tin Robert Sanchez. Anto pa Sint Maarten nos tin Shalom Catalina. Ok. Anto e grupo ei Ta nan mes ta determiná despues ken ta haña funshon di sekretario, Korektamente. tesorero, Sí, etcétera. tesorero, sí. Dus e presidente ta wòrdu skohé, enton e ta Korekto. tras su tim. Juist, korekto. Of ora of e direktiva ta kla, E ta nan ta tras su. skohe nan Ta funshon. meskos den komishon tambe, tin mas hende ku a postulá nan mes den e komishon. Anto kiko a sosodé ta ku Sint Maarten ku Boneiru nos no ta tin un hende otro hende mas pa a mester a vota pa nos ta den komishon. Anto nos ta afó, anto di Kòrsou ta tin mas hende, anto reinan a buta un elekshon den ei, anto esun sali ku mas voto tabata a bai. E oproepkaartennan ta repartí kaba? Nan ta on the road, si, bezig. Anto mi ke buta esaki tambe ta ku mañan Dios ke, sinkor tambe e juffrouw Trinidad, despues sinkor e lo ta na sede, Joanny Trinidad ta na sede. Anto si bo no haña di bo, pa bo por bin tum'el na sede tambe di Advo na Yatabako. Anto awor un pregunta mas kategóriko, si bo no hañ'e mes henter siman, bo presentá dja Djabierne Ku bo ID. Ku bo ID, si. Anto e ora ei. Bo san ta kontrolá natural. Korektamente. Ku bo ta miembro e ora ei, e por vota. Ke men no keda sin bai vota pasobra bo no tin opkopa. No, no keda sin bai vota. Administrashon ta AO. Korekto. E bai traha, anto djabierne si el a bira bon òf djaweps el a bira bon, e yega na sede, E por si mustra su ID bo san por. Korekto. Oke, ke men tin un motibu pa keda. So nos ta feedback tambe ku Kòrsou tambe pa lista pa wak ku su nòmber ta riba ke ta miembro. M'a komprendé bo. Nos ta bai habri, diputado, nos ta bai habri pa siguiente nan. E ta apliká pa? Nos ta apliká pa si akaso tin hende ku ke hasi pregunta, please hasi uso di dje, Juni ta ei pa te kaminda por kontestá na na su manera ke por mas kompleto posibel. Bon, interesante. E grupo aki ta bai sinti ora pa tres aña. Sigur, sigur. Pa tres aña. Un kos mi ta pidi, komo mi bisa, hala un rosea, pasobra. Kiko bo bisa? Bo ke sa ta kiko bai Korta bon. No, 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 no kima inka mi kupa den, pasobra enkele nochi mi tabata an hopi dia mi nobo nobo, mi tabata lesa mi statutonan hopi, mi tabata, pero despues ma. Lag'é pa un rato su kabeinan kuminsá kai. No komo di. Kabeinan kuminsá kai pasobra mi tabata mi a yuda ADC hopi seo, hopi nochi lesa, bringa, nos a bai mediador, ke men di mi tabata. Basta lucha. Si si, basta lucha pa trahadónan. Anto despues mi a disidí lag'é para un banda. Anto por tin kosnan ku a kambia den statuto, anto tin kosnan ku si mi interes lanta trobe. Mi ke hasi kos bon. Anto ora mi ta papia, mi ke sa di kiko mi ta papia. One, paso kon bai bin mi ta sinta akinan ku meneer di skol basta baké den sindikalismo ke men di ku mi ke No, pero e dia no yuda. ta pa pega, e dia ta pa e kos kana bon. Si, pa e kos kana bon, si. Bia pasá ta tin dos kandidato, anto interesante ta Ricardo Basta un tin fuerte. un un liña di pensamentu ke ke hasi, etcetera. E bia aki natural no tin, pero Robert Den e cas e nomber ta conoci E nomber ta caba. conoci, si. E, e, ta, bosnan ta prescribi, e no, no bisa den beton scribi, pa e bisa si kiko ke bay haci den e proximo periodo. Bon, laat mi bisa asina aki, Robert, karo bo ta acerca mi pa mi yud'el, pasobra mi tin hopi idea, anto mi ta feedback kuné. Si, logico. Anto, e no mester ta ku mi mester cerca pa yuda. So miembro mi ta. Si. Ke men di mi por Duna bo i mas miembro tambe por duna kiko nan ke. Pero e kos ta, si bo ke duna kiko bo ke, bo tin ku yega serka tambe pa bo por duna. Sí, sí. Bo bisa mi organisa un fiesta, Korekto. anto bira lomba. Bira lomba. Bo tin ku bisa, Sí. si sikiera bo ta karga Pasobra stul. Bo ta habri stul fásil. Sa tin kursonan m'a komprendé ku nunka niun miembro no ta bai. Pero fiesta sí, kome bebe miembro t'ei. Ya. I ta loke m'a trese hopi bia den kongreso tambe ta ku hopi bia tin kongreso pero tur hende ta bezig ki bai bai despues dan ora ta yega tin ku bebe kome tur hende ta vota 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 bai pero dado momento dolor di kabes a keda yu hende man ta hende nada. Es verdad, e ta un fenomeno den. Anto m'a tresele den congreso pa tur hende comprende pasobra m'a bai dos tres bia congreso anto m'a mir'é. Tur hende ta papia bai dor kiko voor contra voor contra pero despues nada no sosode pasobra a bin comemento cu bebemento despues cla. E seriedad cu nos a buta e congreso ta pa handle e cosnan. Anto esaki ta bira mesun kos. Ta vota, pero dado momento nos tin ku buta bo komo presidente tin ku traha, tin ku move, tin ku hasi. Pero esun por hasi nan. No. Definitivamente no. Esun por hasi nan. E direktiva esun por hasi nan. Anto nos tin ku yuda, so nos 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 ta bon den papia. Pero nos ta bon den hasi. Sí. Anto si nos kuminsá hasi. Mi ta isku, debe ser mi ta puntra bo ku si p'e mes, natural, paso bo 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 tra, Papa Dios mes a traha mundu den seis dia. Anto ku djes dos apòstel. Sí, bo base tur kos pa riba. Korektamente. Den e caso e statuto of congreso ta bisa semper bo ta bay un eleccion bisa kico ta e prioridadnan cu bo ke bay atende. Den e caso aki no ta asina cerca bo sa? Cua ta e foconan di problema? Kico ta e trahador su dolor ta? No, pasobra como mi bini ta e parti comision. Ora e sinta nan por determina. Nos tin oyente? Bo, ban wak ku e oyente su pregunta of remarke. Oyente bo ta na lia. Bon tardi. Bon tardi. Mi kier a puntra no pasobra ami ta un tabata m'a traha hopi tempu na airport na Boneiru. Si. Pero despues mi a haña mi den un problema nan a kita mi fi trabou. Anto mi kier a puntra. Nan a bisa mi ku mi ke kobra trempan. Anto mi a bisa nan, ku aña aki mi ta 65, nan a bisa mi no, mi por kobra mas trempan, yanüari. Kobra bo penshun bo ke? Si, si. Bo penshun? Si, si. Kuantu aña bo tin di bida? Awor mi ta sesenta i sinku. Ah, bo ta bèn sesenta i sinku. Anto bo ke puntra ku bo por kobra mas trempan? Nan a puntra mi ku mi ke kobra mas trempan. Ok. Amo a bisa nan si, m'a firma pa nan duna mi mi sèn. Sa kiko ku e ta mes. Bo sa kiko ta? No, mi no sa. No como digo. Na na bisa, wak, e único cos bo tin cu puntra nan, cu si bo cobra mas trempan, ke ta mishi cu bo pensioen cu lo ba lo ba cobra. Ban bisa, si ta 200 dollar bo si cobra pa luna, un ehempel mi ta duna, anto bo mester a cobr'é na juli awo, nan bisa bo cobr'é fe januari, bo bisa nan ta bon, pero no kita nada fe dje. Ah, ok. Lo como de men? Ok. E ta comprendibel? Sí, danki. Danki, ruman. Ok. Es, e, e, basá riba e pregunta, esei ta un dje kosnan ta hopi, hopi ehempel den sindikalismo ku bo ta krea kurso di formashon of di informashon, ta formashon so, hopi hende ta bishita. Korekto. Pa nan siña sa ki nan derechonan ta. Korekto. Anto bo ta hopi jammer ho. Nan ta lag'é den man di e dirigente. Bo ta hopi jammer, anto bo sa dikon nochi mi ta kòrda na Sociale Zaken nan ta bende un map sinku florin. Tur bo arbeidswaardenan bo por a wak. Ah si? Si. Bo, ta existi te ainda pasobra e leynan cambia mucho. Korekto. Hopi hende no sa di e tipo nan, bo sa. Oye, bo ta lia. Hey, bon tarde, bon semana. Bon dan. Eh, un pregunta a mi amigo Juni. No puede estar, no puedo contestar, si por mi está hopi contento si puedo hacerlo. Eh, Juni, en todo el sondeo que vos estás haciendo, ¿no? Con el miembro, que seguro, seguro, tu organización y tu grupo y tu persona que puede venir para donde un man y comunidad, pues comunidad va adelante, está bon venir siempre en cualquier manifestación, en el sentido cualquier organización, cualquier otra cosa. Pero siempre mi está allá de 1992, entendeme vos, 1992, hora que vos quieres organizar cierto grupo nan, pe comunidad va adelante y vos donar mejor prestación, vos ta mirar que tras de cortina tiene gente que quiere ayudar, pero primer cosa que no está preguntado, ¿dónde me está parado? Kiko me está allá? Kiko, Kiko. Entonces, mi pregunta está, Ana, ¿vos, vos allá con el tipo de cosas aquí o vos allá gente en verdad que está dispuesto para servir a la comunidad que nan voluntariamente y ahora hay nan que organización por crecer, ahora hay nan por papear de eh, posibilidad para no gente nan haya una mejor posibilidad dentro de nos como comunidad. Esa ahí me quería preguntar, mi amigo, paciencia sí, porque vos sabes que el 2010 a mí está un gente que me avisa y me ha salido delante, donde me avisa que tu plataforma sindical tiene que vir juntos para poder donar una mejor presentación y prestación a comunidad de bonerianos. Porque vos estás mirar que desde el 1990, bien arriba, sindicato nan, ahora que un miembro está bien, para no ayudarle, lo primero que nan está diciendo, no va a buscar un abogado del gobierno. Aunque eso aquí no está el caso en el momento aquí, sindicato y gente nada manera el señor Noche va hopi a donar un aporte a una organización sindical, pero el sindicato puede seguir crecer, pero tiene que seguir trabajando y mejorar eso aquí. Bon, un buen semana. Danki. Danki. Reaccion? Wak, loke ku mi por komprondé señor Santana ta ku mayoria bia ku tin. Algu bo bai hasi bo ta haña un grupo patras ta trek terug of nan ta manera no no bai e koe lokonan ei koe loko bo ta bezig kuné of e klase traha trahadó tin kultura di miedu laat mi usa e palabra asina Santana skucha ki Juni Gela yega e hasi un bia bo tin miembronan bo tin no miembronan pero ora bo lucha bo a lucha pa tur. Awel, tempu mi ta traha na postkantoor ku ATC, dado momento, segun ku nos ta para pafó pa lucha pa tur hende, trahadónan sumiso ta drenta bai paden. Awel, mi a disidí buta e porta na kandal. Anto sea bo ta ku nos eifonan òf bo ta bai bo kas bèk. Pero bo no ta bai paden bai traha bai duna nun servisio. So nos ta unu. Anto, p'esei mi ta bisa no, ami a hala atras for di basta di e típikonan ku nan tin ku sosodé, pasobra dado momento mi ta kontra inhustisia. Kontra inhustisia, anto ami si mi tin ku bisa mi ta bai, ta bai mi ta bai. Anto no ta importa, p'esei mes tin ora mi no ke ta na banda di nun hende, mi no ke ta lembe na nun hende, Pa ora ku dado momento Juni Gil disdi kiko ta bai hasi pa bo tin ku bisa mi o mi ta un tene kuenta ku abo pasobra mi ta bon ku bo pa kara di bo kesera. Mi tata el a fayesé ke men di mi mama ta na bida ke men ku mi mama bisa mi algu mi ta skucha pero si dado momento tin ku sali pa derecho de klase trahadó mi ta sali. Ya. No, esei ta e liderato ku mester hiba. Awor Juni. Pero pero mi ke mi ke si nochi pa nan komprende ku mi no ta presidente No, no. di sindikato No, mi no. mi ta miembro mi otro hende pero mi ta mi ta awor ki trekker de komishon Pa elekshon. di elekshon. Si. So ora nan tende mi papia nan tende mi stem mi bos nan ta pensa no te homber ki ta bai pa Bon, pues e siguiente nos bo sa no pues Paso si. mi a app nan no tiene sa mi tene ki nos ta sostene bo. Kiko kiko? Mi sa no, Sí. sa tine robes. Sí, sí, no, bon. Awor ke me eigenlijk loke bo tin ku bisa nan sostener Robert no, pasobra ta ke otro. Sí, sostener Robert pasobra ta Robert Sanchez stay pa atende pa no. Ata Robert ta bezig ta atende awor aki pa OLB. Sí. Ke men di Robert kaba di um, dos siman pasá huntu ku Nacho Ignacio. Naci RCN. Korektamente. Ke men di ta Robert tin ta nos tin ku sostener Robert ta e ta úniko persona ku a postulá su mes, ke men nos tin ku sostené Robert Sanchez. Sí. Pasobra si no, si no e e doño di trabou ta bisa bo sran tiende. Awor ta manera tiende ku a bai elekshon ke sin vota p'e mes, Sí. anto famia ke sin vota p'e. Sí, e ta bai. E ta bai. Awor kita Robert nos tin, Sí. te nos un vota p'e. Ok. Awor, manera bo tabata bisando den kuminsamentenan, Boneiru ta sintié bon, òf Boneiru mester sintié bon. Esei no ta duna un señal tene bai drumi patras lè numa? No, no, nos tin keda lantá si. Nos tin keda lantá pasobra ta asina dado momento. Pasobra di basta kos na kaminda. Si, paso wak, kategoria sinku di un orkan por disidí bini na aki di repente kambia. Si. Pero tin kaminda, manera awoki mi a bai minta mes mi a mira ku Tin un ko grandi lo ta biniendo den nos di di direkshon. Ke men di semper bai ta keda prepará. No keda bisa no anos no. Semper bai prepará. Ja. Ya, pasobra bo tin ku kuminsá uni, shownan. Nos tin ku kuminsá uni. E sindikali e sindikato ASFO ta di nos. Abo ku ta miembro di nos e ta, no no di bestuur. Di nos e ta. Anto nos tin ku dado momento bisa ki nos ke. Ami a kuminsá den kongreso kaba papia over di Boneiru. Boneiru su edifisio ta kayendo tras. Boneiru den pleno kongreso mi a bisa tin un arka ku nan ta bezig ta trahando. Kiko e ta? Tur hende ke ta puntra kua arka, no ta un arka trahando pariba di e e Edifisio. edifisio. Kiko ta? Niun hende no sa, niun miembro no sa. Di ken e ta? Di ken e ta? Laga ta di ASFA e ta. Ke men di te kuné, kuminsá tene bo organisashon lantá, pero kuminsá pasobra bo ta pagando tur luna tòg. For di ora mi ta pagando, mi sèn ta bai kaminda e sindikato ta, mi tin ku puntra, ta mi derecho di puntra, ta mi derecho di puntra dikon bo ta drumí, dikon bo ta lantá. Awor, bo ta bisa kuantu shen miembro ta nifiká basta, nos ta papia di basta kontribushon. Basta miembro, basta kontribushon, anto tur hende por ta drumí. Oyente bo ta ria. Sí, ta mi mes, Santana de nobo. Un pregunta. Eh, mi tendiendo meneer Junior lo que acaba de bisa, esaki sí a sorprenderme, que e ta bisa así que cierta cosa bai atrás. Anto ora nan, con mi tin que guli? Anto un presidente, una directiva de eh, eh, sí, el mismo directiva que está, mi tin que bai elegí. Porque si bo ta bisando aki públicamente que tin membresía y que nan ta paga su contribución, anto tur cosa va yendo atrás. Eso significa que directiva o el presidente no está haciendo algo bon. Es decir, emocionalmente nan ta sali delante y va a hacer cierta cosa nan pa miembro nan, pero no manera nan tin que hacerlo. Esa ahí ta mi pregunta. Kiko bo ta pensa de esey? No, no, no. No, Santana. Mi a bisa, mi a bisa ku e miembronan dado momento ta ketu. Ke men di bo por cuestiona cada be ku e presidente bon ta ñe, e presidente um, um, en ta hasi nada, e presidente algo. Bon ta miembro ta papia. Anto mi ta bisa e ora ei, miembro mes tin kuminsá aktivá. Anto e ora mi a bisa henter e organisashon tin ku hasi paso tanten ku por bisa e miembro e e presidente hasi nada, UN ta hasi nada, pero UN no postulá nan mes. So bia no, nos ta wak mustra ku dede pero nos ta wak tres ku ta bin pa nos. Anto dado momento a nifiká ku si awor aki e elekshon ya biene awo, si hopi hende no bai vota, ta nifiká ATFO en general su direktiva tin ku hasi un enkuesta. Pa ki motibu? Pa ki motibu? Si. Of tambe ta drumi laga ku bai, anto miembronan tambe drumi laga bai, anto organisashon tambe drumi laga bai, anto tanten nos tur ta pagando tur luna. Ja. Te nan na mitá. Ke men tambe bo ta bisa e miembro mester bira mas partisipante Korektamente, no. den e baiben di e organisashon. Korektamente. Yama pidi kuenta i rason. Pasobra asta bo por bai kongreso, ya, pa buta un moshon. Bo way back. Claro, claro. Anto te esey te cu nan paso hopi Pero e miembronan ta na altura di e poder e. Nan no sa, te esey te cos. Ke men eigenlijk bo mester cuminsa duna nan formacion. Formacion Kico ta nan derechonan, kico ta nan. Anto otro un cos ta, dado momento awor aki, dado momento e presidente tin cu cuminsa bay haci programanan. Hasi programanan sindikal. Awor, e, si, e tin ku pidi sèn, e tin ku pidi pèrmit. E tin ku pidi sèn, e tin ku pidi pèrmit, no hasié. Ja? I na bo manera di pensa, mirando e kantidat di sèn ku ta bai abou e nan por, nen ke tampoko. Korektamente. Pasobra pakiko e otro, otro ora e sèn ta bai anto? Pasobra Boneiru mes no tin su mes pòt. Ah, no tin su mes pòt? No. Tur kos ta bai Kòrsou. Korektamente. Anto Kòrsou ta rule. Korekto. Awor ta ki e diferensia di tempu. Pero mi ta komprendé tin hopi bia tin yen kultura di miedu keseinan. No, tin ku papia kosnan bèrdat. Kosnan ku tin ku sali bèrdat. Ya. Anto ta p'esei mes mi ta papia nan awor aki monta ku e e e e e miembronan ta bai vota. Anto momento bo bai vota bo tin bos. Si. Anto tur loke bo ta papia bo tin mas. Oke oke. Oyente bo ta na liña. Alo, bon tardi nochi. Bon tardi Juni. Mi tin un pregunta pa Juni. Ki dia Boneiru ta lanta su mes afo? Stop di keda kologa na Kòrsou aki. Esei ta mi pregunta. Pregunta bálido. For di komienso di programa nos a papiele, nos a papiele, un ta nada. Pues si escucha. Si, si, semper bai ta oba en so kòrda kon ku bai bini tin, ta traha tin, ta kome, ta wòrdu keme. Esei mi mes a puntr'el den den congreso pasobra foi tempo mi tabata Kòrsou, bibá na Kòrsou, anto bèrdat ta tempo di Eric Chichi, Dios descans'é, a yega nan a yega papia den congreso, anto awor ki mi ta biba na Boneiru, anto mi tambe a tres'el den congreso ultimo bia. Bo asina leu ku nan a bai ta ku nan a lanta un afo, Ku afo, juist. pero no ku tin su propio forsa. Forsa, juist. I mirando kuantu miembro tin awor ki miembronan por sigui krese, bo por lanta bo mes a un sindikato. Sí, anto keda den kooperashon. Keda den kooperashon, korekto. Oyente bo ta lia. Saludo, bon tardi. Mi a yama net den Pituki, kaminda pa trabou. Mi nomber ta Renny Winklaar. Ah. Aha. I komo Gil, pone bo kon mes ta bai? kandidato? Ablef? I komo pone bo mes komo kandidato e biaha? Ah, mi tin mucho tiki ora pa mi splika bo. Anto na Kòrsou, na Anto Kòrsou bo tin pa ku kolmo. invita mi un dia den bo programa. Anto nos ta papia di henter e suseso di sindikato aki. Ami ta miembro di APFO bintikuater aña largu. Mi ta miembro, m'a funshoná den direktiva den Dienstgroep Boneiru na tres elekshon m'a bai den Dienstgroep Boneiru i m'a yega postulá mi mes tambe ora mi tabata hóben. pa bai komo lider, komo miembro sekretario den e hoofdbestuur, ke men komo presidente pa Boneiru den pasado. Pero esei ta un programa, bo tin ku yama mi un dia, mi ta sinta den programa donde nos ta papia di e topiko. E por ta prome ku dia di elekshon aki. Bo comprende? Pa Gil ta, Gil, ami ta bai vota dia di elekshon, mi ta bai vota. I mi no ta haña ku. Robert Sanchez tin ku bin splika nèt nèt nada, pasobra ta basá riba un un suseso di un kaso den korte, nos ta bolbe haña un elekshon awor aki. Si no ta tin e kaso den korte, Robert Sanchez ta tin ku sinta su añanan ku el a wòrdu eligí, el ta tin ku sinta ta riba e maneho ku el a propagandá den e elekshon promé ku tabata ta tin ayanan. I mi mi ta haña ku mi tin ku duna Robert Sanchez niun klase di sosten pasobra te su a postulá su mes ta e lógikamente sosten òf no sosten e ta bira esun ku tin ku representá Boneiru den e hof bestuur. Awor antes un mucha hòmber a yama papia over di lanta mes sindikato. No! Pakiko? Afo nos ta den union ku otro. Anto mester traha den union ku otro. Anto un dje problemanan ku tin den APFO, di day one ku mi a drenta den APFO ku mi a mira, anto ku mi a traha riba dje den pasado pa a logr'é, anto e no a wòrdu kristalisá nunka. Na Boneiru bos tin kuatershen miembro, un dienstgroep. APFO a bira un riba su mes, APFO Boneiru a bira riba su mes, pero e keda mantené un dienstgroep. Na Kòrsou bo tin diferente dienstgroep, manera Gil mes a partisipá den dienstgroepnan di e kaminda el a traha na Kòrsou. Bo tin dienstgroep di prizòn, dienstgroep di brandweer, dienstgroep di nan tur. Anto esei ta funshoná muchu mas mion Pasobra e dienstgroep di brandweer ta atendé ku asuntunan di brandweer. E dienstgroep di prizòn ta atendé ku asuntunan di prizòn. Anto na Boneiru, si na por ehèmpel na aeropuerto kaminda ku mi ta traha, ku nos tin kasi mas ku 20 miembro, so statuto ta papia pa kada 20 miembro bo por tin un dienstgroep. Anto si nos por tin un dienstgroep apart na aeropuerto of den e otro departamentonan, dienstennan di gobierno, NV-nan di di gobierno aki na Boneiru, mi ta kere APFO lo funciona miyon na Boneiru. Anto a traha riba dje den pasado, e no a wordo cristalisa, pasobra awor e cos ta bin. Na Boneiru e miembronan y trahadónan nan ke traha of nan ke tin un trabou y pero nan no ke traha. Mi ta kere te nan. No achi, yama mi un dia den programa. Nan ke trabou, pero nan ke traha. Judy, bo de laatste yamada pa pa vota. Nochi, y tambe na e radio escuchanan y tambe televidentenan, loke cu mi ke yama na bosan tur miembronan, haci derecho di bo voto pa bo sindikato, pa miembronan ka postulá nan mes, hasi derecho di bo voto. Esei mi ta hasi un yamada, anto mi ta pidi ban tene nos sindikato na bida. Bo ta paga tur luna, kuminsá buska derecho di loke ku ta pasando ku bo sindikato. ATFO. Danki pa e oportunidat. Felis atardi. Bon provecho, anto te un próximo Okashon. okashon. Danki Jul, tur kos bon pa djabièrnè awor, nos lo tende kon e resultado bai ta. Esei tabata Juni Gil. Mañan, kòrda, nos ta tene espasio abrí pa nos amigu Boy Winklaar òf e hende ke ta manda. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.